tus neeg uas yeem cia lub sij hawm dhau mus yam uas tsis muaj nuj nqis yog tus neeg zoo li cas ne? Nyob zoo sawv daws, ntawm no kuv yog Hmoob Txhawb Siab. Tus neeg uas yeem cia lub sij hawm dhau mus yam uas tsis muaj nuj nqis ntawd yog tus neeg zoo li cas no yom? Peb yuav los txhais tom qab no los yog yuav los hais rau tom qab no na. Tus neeg uas nws yeem cia lub sij hawm dhau mus yam uas tsis muaj nuj nqis ntawd, nws yog tus neeg uas tseem nrhiav tsis tau yam uas muaj nqis hauv nws lub neej no, es nws thiaj li yeem cia lub sij hawm dhau mus yam uas tsis muaj nuj nqis na. Vim hais tias nws twb tseem tshawb nrhiav tsis tau yam uas muaj nuj nqis tshaj hauv nws lub neej no, ces nws thiaj li muab lub sij hawm coj mus laug ub laug no dhau mus yam li tsis muaj nuj nqis rau nws tus kheej, es nws mam li maj mam tshawb nrhiav ib yam dhau ib yam, es thiaj li nrhiav tau yam uas muaj nuj nqis tshaj plaws rau nws tus kheej ntawd. Yog li tus neeg uas yeem cia lub sij hawm dhau mus yam uas tsis muaj nuj nqis ntawd thiaj li yog tus neeg uas nws tseem nrhiav tsis tau yam uas muaj nuj nqis tshaj plaws rau hauv nws lub neej no na. Zoo li yus thiab yom, yog hais tias thaum uas yus nrhiav tsis tau ib yam uas muaj nuj nqis tshaj plaws rau yus, los yog yam uas zoo ntawd no ces yus pheej yuav muab lub sij hawm coj mus laug ub laug no, coj mus xav ub xav no los yog nrhiav tej yam uas tsis muaj nuj nqis ntawd xwb, vim hais tias yus twb haj tseem nrhiav tsis tau yam uas muaj nuj nqis ntawd no ces yus thiaj li cia lub sij hawm dhau mus yam tsis muaj nuj nqis rau yus tus kheej li. Yog hais tias thaum yus tshawb nrhiav tau lawm no ces yus yeej yuav tsis pub lub sij hawm uas dhau mus yam muaj nuj nqis ntawd li. Yus yeej yuav muab lub sij hawm uas dhau mus ntawd coj los siv zog rau tag nrho yam uas yus nrhiav tau los yog yam uas muaj nuj nqis tshaj plaws uas yus tau pom los ntawd thiab yus tau nrhiav tau los ntawd yom, es nws thiaj li yuav muaj nuj nqis rau yus tus kheej. Yog li peb txhua leej yeej yuav tsum muaj ib qho uas muaj nuj nqis tshaj los yog yeej yuav muaj ib qho uas koj saib tsim txiaj tshaj plaws yom, es koj yuav muab lub sij hawm tag nrho coj los rau qhov ntawd los yog coj los ua yam hauj lwm ntawd, los ua yam ntawd kom nws muaj nqis tshaj plaws. Yog li peb txhua leej txhua tus uas nws cia lub sij hawm dhau mus yam tsis muaj nuj nqis los yog yeem cia lub sij hawm dhau mus yam tsis muaj nuj nqis, ces thiaj li yog tus neeg uas nws tseem tshawb nrhiav tsis tau yam uas muaj nuj nqis tshaj plaws hauv nws lub neej rau nws tus kheej ne. Yog li peb mam sib cog nrhiav los yog mam mam ua mam mam txhawb los yav tom ntej seb thaum twg thiaj li txog yus qhov uas yus nyiam nyiam ntawd yom. Ntawm no kuv yog Hmoob Txhawb Siab, thov ua tsaug ntau nawb, mam sib ntsib dua.